Mensajen ka liafuan líder karizmátiku Kay Rala Xanana Gusmão nian ne'e hato'o husi reprezentante inan-aman ba graduadu sira Joaquim Araújo dos Santos iha Universidade da Paz, segunda semana ne'e. Joaquim Araújo dos Santos empresta liafuan Kay Rala Xanana Gusmão nian hodi husu ba joven sira atu respeita funu-na'in sira, liuliu Kay Rala Xanana Gusmão, tanba ho nia prezensa iha Jakarta mak ohin loron Timor ukun rasik an. Joaquim mós husu nafatin ba foin-sa'e sira atu hametin unidade hodi hamutuk dezenvolve nasaun ne'e iha futuru. Halo aat ba ema la manán buat ida. Ita halo di'ak ba ema la lakon buat ida. Joven sira, ohin imi simu ona graduasaun. Ami inan-aman la hakarak imi-nia kuantidade, ami hakarak imi-nia kualidade. Nasaun aban-bainrua lori ba ne'ebé? Ha'u hola maun Xanana nia liafuan iha ne'e. Ami atu bá hotu ona. Husik hela imi joven sira. Respeita malu, respeita metin ema funu-na'in sira bá. Prepara an bá, labele fahe malu, no labele mosu funu foun. Ne'e maun Xanana nia liafuan. Nasaun ne'e aban-bainrua iha imi liman. Nicolau Lobato husik hela nia liafuan ne'e mak ohin ita hanesan ne'e. Vamos aprender a guerra na guerra. Ne'e mak ohin ita aprende buat barak. Respeita malu bá. Respeita ita-nia líder sira bá. Ha'u só hato'o iha ne'e katak situasaun bele aat oinsá, ita-nia lideransa sira iha nasaun ida-ne'e, husu ba ita-boot sira, respeita bá. Labele hatete lia aat, labele halo figura aat ba ita-nia líder sira. La iha sira mak nasaun ne'e la iha. Respeita metin sira bá. To'o ikus mai Nicolau husik hela liafuan ida. A última bala é a minha vitória. Sé mak atu simu liafuan ne'e, maun Xanana mak simu liafuan ne'e, lori bomba bá iha Jakarta, ohin Timor ukun an. Reprezentante inan-aman ne'e apela ba graduadu sira atu banati tuir no hanoin didi'ak eis-Prezidente Repúblika Kay Rala Xanana Gusmão nia liafuan, karik aban-bainrua funu-na'in sira husik jerasaun foun sira labele hamosu funu foun, maibé hamutuk nafatin ho hanoin ida de'it, hodi lori nasaun Timor-Leste ne'e hatudu ba mundu. Almeida dos Santos, Aniceto Leite, GMN.